Sij hawm no tab tom los txog rau ntawm moos Nas Mob, khuem Ua Dum Xais, hnub tim 16 na. Los txog no muaj tsheb sib toj ntau ntau no tsis paub tias tom ntej yuav cas. Nug mab los mab kuj tsis paub thiab, mab tias tsis paub, tej zaum xoom xaim yog lawv kho kev no. Ces kuj tau nyob no tos, nyob no tos ntev kawg thiab, nyob no tos ntev tsawv lawm. Tos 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 thiab tos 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 ces lawv kuj tso cov tsheb me no los. Thaum cov tsheb me no los dhau lawm ces kuj tau muaj cov tsheb loj nws kuj pib los thiab, cov tsheb loj no nws los dhau ces peb mam li nws lawv mus. Ces kuj tau nyob no tos ntev tsawv. Tos tos ces tsaug tsaug zog ces yuav pais pw saum tsheb lawm, yuav pais pw saum tsheb no. Tab tom xav yuav pais pw saum tsheb no ces ho lawv ho tso kev. Ces los txog nrab ke ces los txog qhov no nej yuav pom ntawm hauv ntej nws yog dab tsi na. Txog ntawm, los txog ntawm yuav txog ntawm Ua Dum Xais lav 22 ntawm no. Muaj ib lub tsheb, tau muaj ib lub tsheb tub dawb dawb yog lub nej pom nyob puag nrad na. Peb yog kwv tij Hmoob li, tsis paub tias nws lub tsheb ntawd los ua li cas rau ntawm qhov kev lem ntawd lawm. Ces tsheb kuj tau tiv ntau no thiab. Thaum kuv los txog qhov no ces muaj tsheb los ntau, kuv kuj yuav tau nres maj mam mus pub kom cov tsheb ntawd tiv. Cia peb mus saib kom ze txog ntawm lub tsheb ntawd thiab mus txog lub tsheb ntawd thiab yog zoo cas na. Thaum mus tshwm plaws qhov no lawm ces ho muaj ib lub liab liab zoo yam kuv lub nyob ntawd thiab. Ces lub no ces xoom xaim tej zaum nws yuav tuaj hloov lub, luag lub tub ntawd no. Lub no mas tej zaum nws twb nyob ntawd luag lub tub na, tos luag lub tub ntawd. Txog no ces ho muaj ib lub tsheb thauj dib los thiab na, dib thauj dib no mas tej zaum xoom xaim yog dib xiam hos xiam nyab na. Pib mus kiag ces ho lawv ho qw tias nrad tseem muaj tsheb, nrad tseem muaj tsheb los thiab ces kuv rov qab tau nres dua. Ces maj mam mus maj mam mus maj mam mus ces txog ntua qhov no nej pom zoo tias lub tsheb nws yuav los nrad los thiab no. Kuj tau nres tau cov tsheb me los mus ua ntej. Lub tsheb kua av, tsheb kua av los mus dhau lawm ces ho toj lub tsheb me ho los mus ntxiv thiab. Ces tsheb me los mus dhau ces kuv thiaj yuav tau mus, mus saib ze ntawm lub tsheb no yog ua cas. Teeb meem lub tsheb no yog cas nws ho nres thaiv kev nyob plawv kev lawm. Kuj pib mus thiab. Ib sab tes tsav tsheb, ib sab tes tuav xov tooj thaij no mas ua txom nyem kawg. Mas saib zoo ces yog lub phaj es nruab nruab lub ntawd ces ho dhav lawm no. Ces tab tom nkag qhov ti ti ces ho muaj ob lub tsheb kaus los thauj xuab zeb, thauj dab tsi li ho los nres no nws tsis kam thaub qab li thiab. Ces kuv thiaj tau nyob no tos, tos seb nws yuav ua li cas no. Ces nws kuj tau nqis thiaj ceev ceev mus nram qab pas hais kom lub nrad thaub, nws yuav thaub lawm thiab no. Kuv tau nyob no tos tsom pem tsom nrad rau nej saib na, tsom sab pem, tsom sab nrad. Tso qhov iav tsaus tsaus yuav pom tsis zoo, pom tsis zoo kiag li, iav tsaus rau lawm. No mas ti kawg nkaus lawm, no ti kawg nkaus. Dhau plaws qhov no nram hav muaj ib lub pob ntoo npluaj thiab os. Ces ho los txog ntawm roob Tsuas Lav no, roob Tsuas Lav no. Txog no muaj lub tsheb Hmoob, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Thaib los pem los khiav ceev heev na, paub tias peb mus yog li cas. Yog npej tsis noj mas los yog ua cas tsis paub li, dej kuj tseem muaj thiab. Txog no ces cia li ya nraum poog rau nram qhov nej pom peb pw dib pob no ces nco pa na, nco pa tsis paub tias ua cas lub nco pa khiav mus xauj yog ua li cas. Nco pa loj loj zus lawm. Mus saib yog ua cas na, sawv daws mus saib kwv tij khiav tsheb sawv daws mus los los mus saib na, txhob khiav tsheb ceev. Tsum kuaj tsheb nraim na, lub tsheb no chim no cig nplaim na, qhov nej pom nco pa loj cig nplaim na. Tau kub pem taub hau tuaj thiab cov fais, cov tsheb no tsheb tawm tshiab ces fais kub fais tuaj. Thaum los txog ntua qhov no ces tus kwv tij Hmoob nrad nws kuj tau quaj thiab hais tias thov kom Puas muaj lub taub tua tua hluav taws? Kuj tau hais rau nws tias tsis muaj, tsis muaj taub tua hluav taws, nws kuj tau tias nrog nws pab tua nws lub tsheb, nws yuav ua cas tsom nej saib. Qhov no mas tsis loj kawg, tseem hais tias qhov no puas muaj dej lawm, muaj dej ces muaj dej los tua tias, tiam sis mas qhov no twb tsis loj heev, tua puas laib lawm lauj. Ntsia xab phaj no mas ntshe yuav tua tsis laib lawm na, ces qhov nws twb tsis loj heev lawm. Nrog nws hlub, nrog hlub nws kawg, pab khuv xim nws lub tsheb. Lub tsheb no kuj yog lub tshiab tsawv thiab. Ces tam sim no ces kub loj heev lawm, kub loj heev tua tsis laib na, kub los rau tej log kub qhov txhia qhov chaw li lawm. Kub tsawv tsawv no tib si na. Lub tsheb Suav no los nres ib sab no pab tua, nqa dej los tua tib si los yeej tua tsis laib li na. Nrog nws khuv xim nws lub tsheb. Peb kwv tij Hmoob nej txoj kev khwv nyiaj mus los, peb cov tub tsav tsheb ib leeg ib lub tsheb ua nuj ua nqi yuav cim cim kawg tuaj mus khiav tsheb xwb.